Gosta so rapaz di merka ki tene dinheru pamodi ami nka piranha ma ela gosta ki ta kume so ke ki pode. Juru! Só bensons. Nu ta trabadja duru, vizon na futuru é ti ki nu odja. Nu ta luta sen kansa, gara nu ta avansa é ti ki nu alkansa. Gelson, mo ki sa xinti? Você é nervoso? Nervoso nundi yo? Nha barral, ma panki. Exato, kela ki é mural nha mano, kela ki é mural ki nu ten ki ta ten. Meninas sta so na pinta beijo pa nhos pode odja un gostoso di kel jeito mo sima frusta li boka ta fika un rusu nta perde crushes. Ya prepara pamodi oki nu kumesa é sem trovon oki nu kumesa é sem trovon. Txuba! So nsa faze apresentason di studio li na Black and White Studio ki nu sta li studio di foto e video ka nhos skese ma Black and White nu tene un pore bus ki ta sta na terenu já já li ki nhos pode luga pa ora pa tudu tipu di eventu. Nos konvidadu oji é Jailson Tubar, tudu algen konxe-l. É un strela na Kabu Verdi, é un di kes youngest strela dentu Kabu Verdi, un más joven strela dentu Kabu Verdi. E sen dúvida ninhun, el ta post vídeo, vídeo ta go viral sin ki el post. 100 mil views na 22 óra, é inkrível mesmu. Bu ta xinti tímidu mo? No, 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 bu merese mutu más. Kel introduson ki bu merese N ka ta konsigi faze-u el. Yeah, é verdade. Bu merece un introduson mesmu grandi. E pamodi e abo é moda chosen one. Você entende? Munti algen podia faze kuza ku sa ta faze, ma bo foi kel ki faze. E uh, nton obrigadu pa bu sta li na estúdio ku nos. Obrigadu pa aceita konvite pa faze parte di kel podcast li, apesar di nos amizadi tudu kela, ma nu sempre faze un podcast pa pessoas ki ka konxeu. Yeah. So lembra di kela. Nu sempre papia di tudu bu história, tudu bu trajetória e pa ti undi ku txiga ki bo é Gilson Tubar gosi ku kria kel nomi ki bu ten fãs orgániku pessoas gosta di bo mesmu dja nu bai ku lugares lojas dja nu bai alguns lugares li na Brockton na Merka ka da xansi di bai N ta gosta pa e baba mas lugar pa bu odja N fika ta tenta lebau lugares pa bu xinti mas fan love pa pessoas odjau pamodi N sei ma pessoas gosta di bo ma pessoas kreu txeu mesmu ma ka da e ti si ki tempu ka da tempu é poku manhan dja dja sta ta viaja Nha primeru pergunta, Mo ki sta xinti gosi li? Primeramenti, mutu obrigadu pa konviti, mutu obrigadu pa kel spasu li bastanti akolhedor. N kurti spasu mesmu. Obrigadu tanbe pa bo ki foi un grandi parseru na i pa mi na kel viaji li. Nu pasia, nu roda, nu faze várius kuzas. Nton, é so agradese mesmu i tanbe N ta spera ma kel projetu li ta ten kontinuidadi pa bu traze más pesoas, más figuras, más rostus. Pa bu divulga y tanbe pa nhos da nhos konhisimentu un pa utru ya. Muito obrigadu mesmu. Ya y Jailson, N ta atxa kel pergunta li pesoas ki ta odja-u maybe es ta pensa ma bo é más adultu pamodi bu ta aji di un forma maturu. Primeru pergunta pa mi, fla pesoas bu idadi, su ka ta inporta, life. 17 ku kara di 40 ma é 17 minis rostu sta bidju ma é keli 17 anu tudu mundu ki N fla ma N ten 17 anu ta fase Ya. Ma gentis a sériu N ka ten kulpa si pesoas ku nha idadi li normalmenti sta so levianu ami N ten un objetivu na na vida. Izatamenti e kela ki é más admirason ki N ten pa bo pamodi bu ta toma kuza sériu sériu i nu ta txiga na kel parti la divagar so abo na undi ki bu nansi? Nansi na Cabo Verde, na praia ma N kria na Ribeira Grande de Santiago, na Salinero. Bu kria la na Salinero? Ya. Um, ok, fala-nu kenha ki é Jailson Tubar? Primeramenti, Jailson Tubar é un algen 8 80, si bu intende, bu intende, si bu ka intende, bu ka intende. Mi é kabali, mi é filis, mi é tudu misturadu. Mi é sosial, mi é antisosial, N ta da ku pesoas, N ka ta da ku pesoas. Ta dipende di vibe, ta dipende di momentu. Mi é un algen sen filtru, si N sta un kuza N sta gosi, si N ka sta N ka sta. Mi é un algen bastanti forsadu na tudu kuza ki N ta faze, senpri ki N ta tenta faze un kuza N ta bai la pa N da nha midjór, pamodi si ma ta fladu si pa N ka da nha midjór nen N ka ta bai, N ta fika xintadu. Nton, mi é kel-la, kel-li ki é Gilson, un bon alunu na skóla, un rapás super kapasitadu na se trabadju, ta tenta leba komédia na vida di pesoas, ta tenta alegra-s. E é isu, kel-la ki ta pô-m xinti ben i kel-la ki N krê kontinua ta da kontinuidadi nha trabadju senpri. Ya, abo bu ten un grandi don di ser bo. Munti pesoas oji ka ta konsigi ser es. Es ten vergonha, es ten ka so konpleksu, es ka ta konsigi faze un kuza sima ku bu ta faze la, bu sta ser bo. E akredita, ó ku ta ser bo e la ku ta ser filis. Maskara é sima koronavírus, nu uza-l pa un grandi ténpu, mas gósi nu ka sta uza-l más. Pesoas, ó ki kumesa pui un tipu di maskara na ses kara, es ka ta konsigi Aguenta-l pa leba-l txeu ténpu. pa txeu ténpu. Ta Nton, pur kaba isu N ta fla, ser sédu bo ô tardi. mésmu. Si da, da. Si ka da, torna tenta ô djobe algun kuza ku sta faze eradu. Ser bo mésmu, ya. Jailson, dentu di Salineru, modi ki é bu dia a dia dentu Salineru? Ku nha mai! Labanta sedu, skola, ben di skola, dixi rubera faze video, noti studa, mesmu kuza, mesmu siklu. N ka ta muntu sai, ma mobília dentu kasa. Nha vida é kel-li, jenti. Nada N ka tene konta nhos, N ka blogeru nau. Ya, si sta, si sta algun algen na live, Salineru é interior di Ilha di Santiagu, ta fika pa ladu di Sidadi Velha, nen ka sabia. I bo poi bu, bo poi bu zona na mapa big time. Tudu algen ki N ta fala ku el, N ta sta na live ku nha mai, nha ta fla, ah, el é la di Salineru, un di ses amigu, el é la di Salineru. So, bu poi bu, bu zona na mapa big time. Bu ten mai i pai prezenti na bu vida? Bu kria ku mai i pai prezenti? N kria ku nha mai, ma nha pai ta sta viajadu. Tipu, ya. Ma N ka pode fla ma N ten kel grandi relason afetivu ku nhas pais pamodi N ka ten. N ka sabe, N ser mintirozu gosi li pa konta kila. N ta vive ku nha mai, nha pai ta sta viajadu, sempri N fika entri kel meiu la. É isu, senpri N tenta leba un vida más lévi pamodi N ka ten es prezenti, tãu prezenti N ka kusa ki N ten di faze. N ka sabe N fika ta vitimiza, N ta odeia pesoas ki ta vitimiza. Si bu ka ten un kuza, tenta sforsa pa bu ten. I kazu kel kuza di ten ka ten posibilidadi, ó ku ben ser, pur izénplu, ami N ta fla ma ok, un dia mi N ser pai, N ta da midjór pai di mundu. Ya, É isu. izatu. So bu ta seita bu realidadi, bu ka ta lamenta pamodi bu ka ten un pai prezenti, abo é filís, bu ta, kel-li é inportanti. Sin. Abo dias ta kori tudu dia, tudu dia mi lamenta, ah N ka ten kili, N ka ten kila, pamodi bu ka ten kili, bu ka ten kila, bu ka sta kori tras. Bu ka sta kori tras, bu ka sta da bu masimu, bu ka sta da bu masimu, ta atxa ma bu sta da bu, ya sempri ten mas ki bu podi da, mas di bo ki bu podi da. I Jailson, N sabi ma bo é midjor alunu dentu bu skola, ka so na sala, skola memu. Un dos midjoris, ya. Un dos midjoris. I Bu ten algun razon ki ta leba-u a studa, a didika? Si kalhar mai ku pai prezenti ka sta prezenti na bu vida. I N konxe kantu ki N ta sta na skóla, ten pesoas ki éra más karansiadu, ka tevi pai, ka tevi mai prezenti, má kel-la ta motiva-s pa es da más másimu di ses na skóla. I pamodi ki bu ta bu ta studa txeu pa ser midjór na. Un kuza gó, Mo na primária mi éra kabésa rixu, dja N kustuma dadu suspenson na primária, N pegá kadera N dá na txon, N ta diskutia ku profesor, dipôs ku fla si, ok, N sa ba liseu, é un etapa super inportanti na vida di kualker algen ki kre kontinua skóla, kre forma, etc. N fla, nau, gósi kabésa ten ki muda, N ten ki studa, N ten ki foka, N ka kel alunu más konportadu di sala, Mi é uaia uaia, N ta sai di ta pâpia, N ta sai di sala. So, para, na primária bu ka éra pamodi, na primária sim pesoas pamodi. Éra kabésa rixu bai la íntimu. Bu éra kabésa rixu? Kredu, ma mi ta faze kada kuza, N ta da algen ku pé. Xa nen ka konta-u. Notas éra modi? Notas éra, N ka ta studaba na primária má nha nota éra sénpri kel más altu. Kel más altu. Má na liseu gó N tenta muda un kuzinha pamodi tanbe tinha kel kuza di kuadru di onra ki ta, kuma ki N ta fla-u? Sima ki ta motiva algen si pô kuadru di onra ta ta selesionadu kes tipus kes midjoris alunus pa bai distaka si ta dadu prémiu pur isu ki senpri N ta kuadru di onra N ta ser distakadu ku un dus midjoris alunus di skola nen so tanbe Subi se mic, subi se mic, sima staba, dja arma baxu. Subi nha mikrofoni pô N ten voz baixu. So nu staba na skola kabesa riju nu sta i kontinua. Ya, N ta studa pur izénplu pa mi pamodi ki N kre atinji un topu na vida tipu N kre studa N kre forma N kre ser un grandi algen Ya, é pur isu ki N ta studa pa nha nota subi, pa futuramenti N pode ben dadu un bolsa di studu, pur izénplu. Ya. Ti ka kuandu más studa, más konhisimentu bu ta ganha, ou fóra di skóla ou déntu di skóla. Ou fóra di skóla, talvês, ya, bu, ya, bu ta studa pa konsigi bolsa, bu ta dizeja studa, kontinua studus. Si bu sa ta finda skóla es anu, ka Ya, N ta finda skóla es désimu anu. sigundu, bu ta dizeja kontinua skóla? Sin. Pa ba. So, abo dentu bu zona és un strela, és un pessoa famozu dentu bu zona, mo ki ta xinti, mo ki minis ta tratou si, mo ki tratamentu dentu bu zona? Nau, tanbe ten a ver ku kel kuza tanbe N kria la, N nansi la N kria la, nton pesoas ka ta leba-m tantu komu un strela pamodi es konxe-m desdi bersu, nton, ma ten txeu pesoas ki ta adimira txeu nha trabadju, ta kontra ku mi na rua ta fla-m es odja, ya. Ten kel kuza la. Ten otus ki nen pur isu, mas es é kenha? N sta nen aí. Mi N sta faze nha business, N sta ganha nha grandi troku, N sta brilha, N sta shine, N sta lakra, nton ke ka gosta di mi so lamentu, nha amigu. Ma é ka supostu tudu algen gosta di bo propi. Si tudu mundu sta gosta di bo, algun kuza ka sta sertu. Ya, si ki es ta fla, ya. Juru. Bu ten ki ten haters, bu ten ki ten, si algen ka ta kurti-u, é da lei. So, si bu dizeja na leba bu skola pa frenti, Bu ten algun kursu na menti ku kre faze, algun kuza ku ta dizeja ser? Mo nha kurason é divididu. Ten ladu di artis ki ta txoma-m, ten ladu di enjenharia. Ti inda N ka disidi, má N ta kridita ma na kualker ária ki N bai N ta konsigi lakra, N ta konsigi brilha sin. Na kualker, má inda ka sta na menti, N krê kontinua ku kel-li, N krê kontinua ku kel-la, N krê faze kel-li. Ki tal N faze tudu dôs? N faze un kursu, kel otu N faze formason. Ken sabe? Fika dúvida. N sta so na pensa-l tudu dia, amor. Tudu dia ki N poi kabesa na kama, N ta fla, Jailson, kuzê ku sta ser? Ténpu sta kóre tudu dia. Ki N fika si, balansandu. Ya, Jailson, kalma, nu, nu, nu para dentu kel pergunta li. Ami, N sa, N sa, nu, nu faze-l más uh, trankilu. N sa friza, N sa ta bai so na nhas question, ma obi kuzê N sa fla-u. Ami N ta atxa un algen moda bo, pa bai da 4 anu na universidadi dedikadu ma é perda di ténpu. N ta atxa Uh, bon, kel é nha opinion. Jay, fala na microfone, interage, xinti yeah, a vontade, yeah, yeah. Okay. ka bu sukudi rostu, interage. Se yeah, bu ka yeah, concorda, fla pamodi ku atxa ma ka concorda. Yeah, yeah, ok, ok, tá bom, tá bom. Yeah, min, min ta, Jay, é boa opinião, é boa opinião. Montes alguém ta estuda, ka, escola ka ta da. Tudo alguém que ta subsai na vida ka tem escola. Maioria alguém business owner, grande business owner ka tem escola. Pa responder, Não, mas bu tem, bu tem que ta e respeita sonho de cada um. Não, é ka questão de sonho de cada um. Munti algen ta faze kursu ka ta konsigi sai na vida. Será ki kel algen skodje kursu ki el krê? Será ki kel algen si projetu di vida sta dentu skóla? Tipu, ami N konxe várius pesoas ki studa ki oji en dia ten un grandi vida. Abo bu pode ka studa i oji en dia bu sobrisai na vida, mas é ka tudu algen. I pur akazu, N faze-l kel pergunta li pamodi N ta odja se vizon ki el ten, N ta odja se manera ki el ta sunha i N ta fla-u klaru, skóla pa bu ten un diploma pa trabadja pa algen ka sa ta da-u el. Never ka ta da-u kel sonhu la. Un kuza é trabadja pa un algen pa un ténpu ilimitadu, un kuza é trabadja pa algen pa sénpri. Ami N tanbe N trabadja pa algen sin, má pa sénpri nunka. Ami N ten ki ser xéfi, N ten ki ser boss. Izatamenti, é si ki bo pensa. I dipôs, ya, i dipôs 4 anu é txeu pa. El pidi, N intende bu pontu di vista, mas é ka si tãu na prátika sima bu sta pensa, nau. Pamodi un kuza é mi pa N sabe, ok, N sta studa, N sta bai universidadi pa N konsigi kel diploma pamodi N kre ser kel-li, ok, N ta konsigi. Ten várius pesoas, prinsipalmenti na Kabu Verdi, ki pesoas ta studa so pamodi es ta bai kursu, N ka sabe pamodi, un, es ka ta gosta, dos, es ta bai so pamodi kel ki ta konves na kabesa. Alvês kel-li pode da mau, pamodi N konxe várius pesoas ki dja studa un ária ki nunka ka izerse kel ária. Izatamenti, ô ten pesoas ki ta studa jornalismu. Mi N sa fai papel di jornalista gosi li, undi skola? Undi ki dema skola? Nunka. Nunka, mi nunka pensaba ma N ta konsigi entrevista algen, é so pamodi N ka, N ka ten vergonha kambra, N ta konsigi fazel trankilu. Ma i, izénplu, algen ta ba fai kursu di idita vídiu, tudu, abo é brabu na idita vídiu. I. Nau, alvês tanbe tanbe é ka so skola, alvês tanbe ten ki aver ku fakuldadi mental di kada un i tanbe ku talentu, pamodi ka basta so studa, ten kel parti tanbe dentu di bo, kel talentu, kel forsa di vontadi ki ta faze muitus kuza, pamodi normalmenti, fla-m pur izénplu Elon Musk, axu ki é ka studa, é studa é ka studa? Axu ki nau. É kursu kel-li. Mas ten algun kuza dentu del, dentu si menti ki ta pul más bun di ki munti pesoas ki studa, pamodi é ka so basta ten un diploma, é ka so basta skrebe, é ka so basta fase testi, ten un kuza ki txoma prátika, kel é poku pesoas ki ten. Poi na prátika, ya. Poi na prátika, ya. Ya, ok, nha pergunta é siginti, Jailson, bon, bo ta rizidi na Kabu Verdi, dja N ntende kuzê ki LP sa ta kria flaba, pamodi i 4 anu di studu, volta pa Kabu Verdi sabendu ki ka ten kel oportunidadi di trabadja na bu ária, i axu ki e ta atxa ma kel-li é un perda di tenpu, i kuzê ki bu ta atxa di kel-la? Prinsipalmenti sta na ária di na kumentáriu li txeu pesoas ta fla ma dja studa, dja ten ses lisensiatura, ma ki es volta pa Kabu Verdi ka ten trabadju na ses ária. Un kuza, ki un pergunta, kuza ki es studa? Será ki es studa merkadu dretu na kuza ki es studa? Pur izénplu, gosi li maioria di pesoas kre faze direitu. Ó ku ba djunta tudu mundu sta munti adivogadu. Mi N konxe pesoas la Kabu Verdi ki studa injenharia anti ka studa lebadu pa otu país pamodi sa ta da. Será ki bu studa merkadu di país undi ki bu kre vivi? Será ki bu studa kel profison? Será ki ta ki é viável na bu país? Un kuza é kela, bu ka ten ki bai studa un kursu i pa bu volta pa un país sendu ki na kel país sta txeu, sta un masa grandi di kel profison, alvês pode ka da. Bu ten ki skodje un profison, pur izénplu, na kel país ki bu sta studa ten un bon ensinu, na kel país ki bu sta volta ten un bon, kuma ki N ta fla-u, ten un bon xansi, pur izénplu, di invisti i dipôs pa bu konsigi tra bu lukru. É kel-la ki N ta krê fla-s. Nhos pensa dretu na kuzê ki nhos ta faze antis di nhos ben fla, pur izénplu, ma skóla. Mi é ka dretu, mi é ka viável, ma 4 anu é perda di ténpu. É perda di ténpu si bo. Vírgula. Pamodi ami, ami N fla-l na nha vizon, na nha pontu di vista, Sin. ki é ka, é nha, é nha opinion, é nha, é nha manera di odja, é nha speriénsia tanbê ki N ten. Você entende? E N ka sta fla ningen ki sa ta odja live ô podcast Nau, ma, LP, ma ami skóla é mal. gosi, ami gosta di Jailson pode ka studa, mas N ka ta ben tenta desvaloriza kel tudu anu ki, pur izénplu, nha tiu dja studa, dja konsigi ser un grandi algen. Bu sta intende kuzê ki N sta fla-u? Ya, skóla ta da pa uns, ta da pa kel otu. Ok. É isu. Ya, Jailson, mó ki bu ta konsigi balansia kel dôs mundu? Kel kel mundu di figura públika ki é Jailson Tuber i bu vida pesoal, studa, sa ntende, i vive bu vida normal. Mó ki bu ta konsigi balansa kel interaji entri fans i pesoas na bu zóna? Ok, bastante simples. Nota sta tudu dretu. Gosi di, pur izénplu, ten un testi super inportanti, super inportanti, ok, oji ka ten vídiu. É si, óras ki, tipo, otus rapazis es tenpu livri é juga bóla i, tipo, é kanpiatxada. Ami komu N ka gosta di juga bóla nen kanpiatxada, nha tenpu livri é vídiu. N ta dixi nha rubera, faze nha vídiu, edita, publika. Óras ki N ka faze kel-la, N ta lenbra komu N ten kel parti prinsipal di studa pa N ten bon nóta, pamodi mi N ten konpitison ku mi, N é bastanti konpititivu ku nha kabésa. Si, gosi li, pur izénplu, N ten 19 na testi di matimátika, na prósimu testi N ten ki ten 20, pamodi si N ten 18 na prósimu testi N ta xinti uma mal ki é sô Deus ki sabe, pa ningen ka ta dja-m. I si N ten 19,5 N ta fla si, undi ki 0,5 bai? Abo, falanu na kila, kantu ki é nota más baxu ki bu panha? Nota más baxu ki N panha na. Na liseu. Na liseu. Pera, N lenbra. Dipôs ki N bai désimu primeru, désimu sugundu, N kumesa dismoraliza. 14. 14. Elisângela Tavares Gomes fla, Jailson, bo era thug e primária. Mo, mi era thugon, ningen ka podia ku mi na primária. N ta gera ku tudu mundu. Jailson, ok, nomi Jailson Tuber, pamodi ki bu poi kel nomi la? Bom, mo, na inísiu mi era iludidu, mo. Nton dja kes brasileru ta faze vídiu di Di vlogs na si. Oi pessoal, meu nome é Jailson Tubi. Eu costumo fazer vídeo na português, mas nunca publica por dar vergonha. Minha português de 100, barato. Depois você tuba para morrer, nunca sou youtuber. Começa na YouTube próprio. Hoje em dia nunca sou muito pegado no YouTube, mas yeah. Por isso que meu nome é Jailson Tuber. Bu, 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 bu tinha algun algen ku ta odja ta faze vídeos idênticos a di bo, ki bu odja-l, odja-l dipôs bu fla, pamodi ki N ka ta faze un igual? Ô du nada bu sai ku ideia di faze di bo, di kel forma la? N ta odja munti brazilerus ki oji en dia N ka ta mutu lenbra nomi, mas N para di tenta inspira txeu na brazilerus pamodi es ka ten mesmu vivensia ki nos di Kabu Verdi. Ki nos, pa tenta ser oténtiku, orijinal. Ya, N tenta leba asuntus ki ta engloba na Kabu Verdi, ku bosa, mai ku fidju, kuza di skola, tudu. Na resmostánsia. Kauasca padás sen frenti sen trás. Ya, ya. Karera mó tridenti. Juro, yo, nha amigu. Jailson, bu ten algun algen ki bu sigi, pur izénplu, i txeu di nos nu ta odjaba Tikai. N sta fla-m kualker algen na ária di komédia, umor, di humor ki bu sigi ô é ben di bo pa bo mésmu? N ka ta ben ser ipókrita pa N fla ma di ben di mi pa mi, ma 90 pur sentu ben di mi pa mi. Ma sénpri N ta odjaba kes pesoas más bons, tipu, ya, N ta odjaba pur izénplu Civitep, N ta odjaba Carlos de Andrade, ti ka, mi sénpri N foi un amanti di tiatru, N ta xintaba frenti di tilivizon, N ta odjaba tiatru di kumesu a fin. Mi tiatru ti ka dja N odja-l txeu. Ya, pamodi ti ka éra ben konhisidu i bo dja bu bu ivolui i tiatru, komédia na redi sosial ki ultrapasa txeu i frontera propi. Ya, ya. Ten ti kai. Kenha más ki komedianti na Cabo Verde? Bu fla Moza Andrade. Carlos Andrade. Carlos Cabo Verde Andrade. ten txeu. Ten txeu komediantis. Boka Fradu. Boka Fradu. Boka Fradu. Boka Fradu. Ki nga, eu gosto nga ten muito lembra nome. Oracy ta faze komédia. Oracy, ya, un grandi gajo. Abraço, Oracy. Ya. Embora, embora bu stilu di komédia é más i visual, nunka bu ta pensa faze i stand up sima nunka bu te, sabe, i sabe kuzê ki é stand up, ka? Dja N pensa-l, fala el pi. No Steve ta fala-l, Ponsa ta fla-l pi, N fla-l Gilson, i é nice si bu sabe faze-l. Ami N kre odja na komentáriu pesoas ki si algun dia N faze stand up comedy es ta ba odja, nhos Nu komenta da la. stop li. Minis, nhos nhos ta atxa ma eu devia pratikaba i faze stand up comedy? LP, ten ten motivu ki N pergunta-l pamodi kel-la dja é un otu avenida ki bu, pur izénplu, bus fans ta ta pode odja-u, Ya. sa ntende? Bu ta pode fatura ku kel-la, Ta daba bu ta fixi, pur pode izénplu, lukra. si N binha Merka, tipo, munti pesoas ten gana odja-m, N ka konsigi, infilismenti, ma N ta ben ku más ténpu. I si N fase un stand up comedy, N ta konsigi reuni txeu pesoas ta odjaba mi, ai, kel-la. Mas. N ka pode subi palku pa N ba faze un kuza ki N ka sta É, é ka pripara, ya. Nhos, nhos agora nos 2024, mo, kredu, fundenga, Jailson, tudu. N fla-l, N fla-l, Jailson, pratika-l, ba Kau Verdi, pratika, pamodi bu pode ben Merka next time pa bu ben faze un stand up comedy, ta ser nice. I nen so Merka, bu pode fai tour na, na, na Portugal. É ka tour, é tour. Tour. Ami é English, ami é trilingue, N ta da ku lingua pa tudu ladu. É bu primeru vez na Stadus Unidus? United States of America, nha amigo. É primeira vez que munta avião. Primeira vez que munta avião, primeira vez que munta barco. Nunca mais num ilha, men reto mé. Poxa, hoje eu vou ultrapassa, vou bater recorde. Okay. Hoje é onde não anda. Deixa pessoas, deixa pessoas na e que está na live toda, pessoas na Cabo Verde, família, xinti coisa aquela sensação ali nos Estados Unidos, pronto. E a primeira vez que você está hoje é neve, cá? Como bu fla mi, bu primeira vez ki bu viaja, so kual ki é bu sensason, kel friu, konparason, konparadu ku Kabu Verdi ki Kenti, sabi é go. kenti. Bu gosta? Mo Merka é Merka, mo nhos ben Merka. N ta pui nhos pitisa ma nhos ben Merka. Ali é super top, bu ta odja otu vizon di vida. Mo ki ta fla-u, konxe otus kau, pamodi imajina, mi ta sta la Salineru, sima kel vent ta xintiba limitadu si, na un spasu, ka ta ba nun kau, ka ta sai, ka ta pasa. Jailson la New York na meiu di munti algen bu staba preokupadu, N notou. Bu staba si Sim, fadigadu. mo, N ka sta kustumadu, mo mi di, mi komu mi di interior pa du nada pa N salta li sidadi grandi ku kel movimentason si, N ta fika Oi. Yeah, não, não, não ta entendi, mas, mas você kuzê, bu talento ki le, ki trazeu li e ta lebou e, e abriu porta, ta lebou outro fronteiras, você entende? Ka bu spanta não, pamodi txeu e artistas ou, ou pessoas ki ki é figura pública, ki li ta faze parte di normalidade. Deus Ok. te ouça, nha amigo, só bênçãos. Só bênçãos, sima, E, e Jailson ele sta na apenas na começo, Jair. Na começo, yeah, yeah. Yeah. E sta uns pergunta li, pronto, e N ka di akordu pa N faze kel pergunta li, má Pode faze. Faze tudu pergunta ki sta li sin. Ok. Es, komu bu ta, bu ta brinka txeu personalidadi, prinsipalmenti Fundenga, kes Dju Benson. Dju Benson. Dja sabe undi ki N kre bai. Dja sabe kel pergunta sin. Má abo dja N sabe ma bu sta kustumadu ku es pergunta li. Acho ki kel pesoa li sa ta kre kistiona bu seksualidadi. So, Ki tal kel dexa sabe kual, kuze ki é Jailson i dexa sabe bu separason di karáter ki bu ta brinka i Qual é? Deixa as Ok, pessoas saber dizer. Gentis, ka nada ma Ami é gostoso na Jailson, ami é gostoso na Jubenso Ami é uma gostosa ki sabe siri di funenga go Pergunta la go si tinha 10, tinha un 100 dólar N ta respondeba, mas enfin Ki tal go, si N ka fosi tão bon o sufisienti ki N ka ta interpretaba funenga di jeito como deve ser Ami ku maian bisti di mudjer N ten ki interpreta funenga sima mudjer Claro. Funenga más gostosa ki munti mininas ki N konxe, ah Ka bo nada no. Kel é kenha? Kel minina la? Fabi manda mensagem na privado. É ka minina. É minina ou rapaz? É um gajo, mas e. Kel é sertu ku ki sta nka ranja ku el. Não, mas obi go, e e tem e tem txeu amigas, amigas, fãs ki tem stadu ta Ta txoman, ta pergunta, ya. pergunta pa bo, sa ntende? Se é mininas fla pa es txiga na mi nta pegas, nta das bons pegas. Se é rapaz fla so pa es porta fotu ku mi nta dexas pa la. Yeah, mas nu volta, nu volta. Jailson, bu ta lembra di primeru vídeo, N ka sa ta falou na kel ki bai viral, viral, bu sabe kuzê ki é viral, right? N sa falou kel primeru vídeo ku ku grava, ku poi na tilifoni, bu ta lembra kel ki personagem ku fazi, bu ta konsigi fazi un personagem? Não, tipo si, ami N fazia muito vídeo antes di fika famoso, ma komu staba ki fika famoso, nha primeru vídeo di komédia é ki foi primeru ki pun famoso. Ok. Era un vídeo, por exemplo, ki ta retrataba, por exemplo, fidju ta bai ta pergunta mãe, Mamãe, mamá, dexa-m ba mar. Tudu mundu sa bai, mamá ta fla si, tipo, abo é ka tudu algen. Dipôs go mamá ta fla si, ba misa, bu ka odja, tipo, el pe ta ba misa, ai el ta misa, bu ka ta misa. Fidju labanta boka fla si, ma el me ka tudu algen. Nton mamá da-l un bafatada, korpu ba na altura. Foi un vídeo tão simples ki N ba deta, N ba panha nha grandi djonga di tardi, kantu ki N volta, 40 mil views taus, ki nha vídeo ka ta txiga nem 1000 visualizason. Oh shit. Ami ta tinha gana fazeba live na TikTok, N ka tinha nem 1000 subscrito. Kel vídeo la bai na TikTok? Era na TikTok, sim. Yeah. Rede social ku kumesa ku el foi TikTok? Foi YouTube. YouTube, YouTube. Tipo, nha primeiro vídeo na YouTube foi sima kes brasileiros. Oi pessoal, hoje nhos ta ben konxen. N pui caixinha na pergunta na Insta, pessoas vai ta faze pergunta, ma responde. Mo ki nha nome, mo ki kila, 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 tudo gosto. N perguntadu, N sta tudu mininu ki perguntadu si, Abo é virjen? N fla, Nau, mi ka é virjen, mi é peixis. Yeah. Tinha signu ki má papia. Ok. Nu ta odja bus vídius ki bu ta faze na, na, na social media. Mo ki bu ta i faze bu. You know, mo ki bu ta edita bus vídeos? Pamodi N ta odja ma é bo, ma tudu ki sta la por trás é bo, sa ntende? I bu ta faze diferentes senárius, ma é bo, é bo mesmu ki ta faze tudu kes gravason di vídeo, edita tudu vídeo? Sim, As meninas. pessoas kre sabe. N ta furta roupa di nha avô pa Marco Rubera, ki sta kuazi pa e mata-m. Anti bai pa mi tinha fase roupa di alguns looks pa funana fika gostó. Aí ango, N ta panha nhas tralhas, N ta dixi rubera, N ta bai ku nha tripé, N ta grava. Ten kazus tanbe ki N ta ki algun amigu di meu, ou Ruben ou Edson ta djuda-m pa ma grava, ma maioria, 99 pur sentu mi ki ta ba grava. Bu ta skrebe kes kuza ou é inprovizadu? Às vezes sim, às vezes não. Por exemplo, un vídeo ki N ba faze es dia di publisidadi la na un jináziu, N ka skrebe-l. Vídeo ki N faze kel dia na rua li sin di di un nha amigu Way Plus, N skrebe-l. Ta dipende tanbe di vibe, dja. Alvês N ta krê pa kuzas bai más natural, alvês N ta krê skrebe pa N ka skese pamodi ya, isu. Nton mi ki ta grava mi sô, N ta idita, N ta partilha. Alvês N ka ta ten mega, N ta poi mega ku tudu ku tudu pa mostra dinheru, nen kubertura pa wifi ka ten. Un dus pontus, un di maior difikuldadi ki N ten ya. Internet. Tipu, na praia bu ta paga bu poi wifi na kaza, salineru ka ten kel kapasidadi di poi wifi na kaza, ka ten kubertura. Nton é isu. Tudu é mi ki ta faze. E mega su poi internet é ka tudu ponta e ten ki atxa kel ladu ki ta. Ta ben uma was ta bai uma padas. 5 mil mega na mi ki kenha skuru ki ta sta la pacote mensal na mi é horas. So bu fla ma kumesaba na youtube e pamodi pamodi ku dexa youtube bo bu ka sa post na youtube like that. N ka dexa youtube n tene otus planos pamodi video na youtube ta ta demora bastante tempo e tambe pessoas ka muntu Sima ben kel kuza di TikTok ku Insta. Pamodi, pamodi bu vídeo é kurtu tanbê. Yeah. So é más, é más kel vídeo di scroll. Ban ban, un minutu, dos minutu, pesoas ta odja, ta entertain. I N atxa un manera di di N ganha más propi na di publika más na Insta ku na TikTok. Ma YouTube N tene planus pa el na 2024 li, pesoas me aguardem. Yeah, i kes tipu vídeo ku ta faze la, Gerson, bu ka ten noson mó ke, mó ke fixi. Ami, N ta xinta na kaza la, N ta odja bu vídeo. Un vídeo di bo. Alvês ta, N ka se si vídeo ta panha vizualizason multiple times. Não, é un bes. Un bes. Horas ki ta konta go. Ami un vídeo di bo alvês N ta odja like uns 70 bes. Verdadi, N sta detadu kel dia mi N obi ki dja N fosi tudu ora. Ya, N ta obi-l munti bes. Bo kel kuza ku sta faze li é nice. Pesoas sta sta ku stress li na Merka prinsipalmenti, ben di trabadju, kansadu, ó ki es pui un vídeo di komédia ta traze un surizu na rostu. É bon kontributu ku sta da. É ka toa ki ó ki nu bai bu sta odja pesoas ta fla, Oi, ta kre tudu. Pessoas gosta, pessoa nice. E também ta fika bastante grato di ser uma pessoa sa valoriza nha trabadju, principalmente bo, principalmente pa kes pessoas na Cabo Verde e na otus país, na otus país, suma ki N viaja mundu país go, la Portugal asin, ya. Na Merka também, N ta xinti bastante kontenti oki pessoas txiga na mi ta fla, yo, N ta odja bus vídeos tudu dia, é bastante top. N ta xinti bastante sabi pamodi di N sabi ma nha trabadju tipo sta ultrapassa frontera e também pessoas ta kurti, pamodi dja txiga pessoas di ka ta fala nen kriolu Ta fla ma el sta kumesa prende kriolu através di nhas vídius. Djei. Ya. Yeah, yeah, gosi ki N sa ta lê pergunta na chat li, dja un pesoas dja xatia. E. Xatia kuzê? Não, não, ma es xatia ku mi pamodi sa ta fla ma N ka sa faze pergunta e sima es kre pa N faze pergunta. Prontu, nu bai ku Jailson di Salto li ki E sta un pesoas ki kre. bokadinhu. Odja, un kuza, trabadju é redi sosial, vida pesoal, alguns, interior, di ménus. Yeah, yeah. Ok, pergunta di Jailson é kual ki é bu propósitu di vizita pa Merka? Hã? Kual ki é bu propó-, Xan, el fla pa Pamó ku ben Merka? Kal ki é propósitu di es vizita pa Merka? N obi ta fladu ma sta friu, ami ku umi kenti sima lumi, ki nen agu ka ta paga-m, ki nen benta ki pasa ka ta skorre-m. Nton, ben das, N gosta di temperatura Merka. E kela, mesmu brilha. Respondel el klaru, Jailson Tubar, N ta pris, mo ke se nomi? Saltus. Di Saltus, di Saltus. E ta, e, e ten podcast tanbe, so. Nau, N konxe-l, N ten grandi admirason pa bu trabadju. Dja N kustuma konfundidu ku el. Algen dja kustuma ben koba-m pa N pensaba mi ke Jailson di Saltus. El é polémiku. Mi, mi, nos é, dja, dja N trabadja ku el dos bes, dja N hire el pa el faze-m trabadju. Nu da dipôs kel trabadju real nice. As dele nu sa tentá lenbrá mó ki nu konxeba, nu ka fika ta konxe pa un kuza ki bai ton natural ku ka ta sabe splika. Nton i dja N trabadja ku el dos bes, dipôs di kes trabadju nu kontinua ta dialoga na kanbra, N ta drive nha troka, el ta sta la na se salineru la ta fla-m, fala ku mi tudu kuza, ta sa ta studa, ta fla-m di vídius ki el tene pa ben, kila la. El ten se grandi amigu ki ka sta li ki ba Kabu Verdi, ki podia binha pa se kaza, ka sta, el fla ma el ka ta pode pamodi mo sa ta ben. N fla, yo, nha kaza sta porta abertu pa bo, el sta li li na nha kaza li. E nha casa ta continua ta sta porta abertu pa bo Gilson Tubar. Pamodi ya bu panha na bon tempu, dja ndura ta trabadjaba, mesteba un féria, mesteba relaxaba, dja nu ba New York. Mo ku pasa li New York, sabi? Mo New York, nu bai ku New York, credo. Munta barku ginti na New York. Ki nunka muda na vida. Ya, ya, e bu, bu. Miriam, Miriam Barbosa fla Deus dau so vida ku saúdi ke pa bu kontinua ta ponu ta ri. So bu tene txeu fãs li nes momentu nu tene 255 pessoas na live ta siginu, sa ntende? Black and White on White Podcast, Yeah. konvidadu spesial Jailson Tuber, sa ntende? Dipôs ki es sai na Mérka, algens, uns dôs algen dja fla pa e ba faze stand-up comedy pa kel-li kel-la, ma e ka sa priparadu, e ta pratika. Next time e pode ben e ben faze un stand-up comedy. Yeah. Dja fla Ok. pa e pratika. E Jailson, bu ten manager ou ou bo me ki ta jiri tudu bus N sa fla Ya, é mi. bus affairs. Bo ki ta Tudu é mi. Pamodi N odja ma bu ta faze publisidadi pa patru i pa na pa kes Algu markas di shows markas também. na na Shows, Cabo ya. Verde, kes show. Ma bo ki ta jira tudu, ka? Bo ki Mi é ki bu ta manager, jira ka? tudu, ya. Tudu kuza el, Tudu kuza é 100%. mi. Mi é o sentru. Jailson é sentrismu. Sim. Sta, por exemplo, se pessoas kre faze publisidadi, es ten ki ta konta kontaktau diretu, ne? Ku mi, ya. Ok. Jailson, un pergunta pa bo. Kantu ku kumesa ta faze kes vídiu personajen la, kua, kuais, kual foi reason di bus pais? Bu. Di bu mai. Yeah. Yeah. Mai. Nha mai nen aí. E ka ta liga. Nha mai ta odja-m so na bistidu, alvês e ta ri, tipu isu. Nha pai ta sa viajadu, nton e ta kaba pa odja na redi sosial, ma axu nha pai, nhas pais dja ka nada kontra nhas vídius no. Ma ta suporta-u? Ha? Ta suporta? Como Ta assim? apoia-u? Ta apoia-u? Não, apoia é um palavra muito forte. Nah. Às vezes N ta, N ta sa ta odja un di bus vídiu, dipôs N ta odja un sinhora pa la ki nen ka sta a ver, N ta odja ma bu sta grava, bu sta ta grava bu vídiu bo sô. Kel-la é, é bu velha? Às, tipo un. É el mê ki Não. ta sta la, é el mê ki ta sta Não, la. não, não, ti, tive un, un vídiu ki el mê ta entra ma, i ki el faze frenti di porta, mas ó ki bu abri porta bu ta odja un sinhora dentu kel kaza ta faze se. Preta ou branca? El ka ta lenbra kor. Ta dipende, pode alvês pode ser nha mãe ou nha avô. Bu avô? Ok. Pode ser as duas que passa assim. Ma bo bu ta mora ku bu mãe, não? N ta mora ku nha mãe, ku nha avô e irmon e alguns primos. Yeah, yeah. Mo ki foi a reason di povu di Salineru sabendu ki otora bu ta sa ta ta dimostra tipu dispreziu di Salineru? Es ta es ta É ka toma-l disprezu di Salineru, nha amigu. Modi? É ka disprezu Salineru, dja É N fala verdadi. Un Não, kuza não, agora. sa ta fla, por exemplo, si ten txeu pessoas como es ten orgulho di ses zona. Por exemplo, ora mi N ten orgulho di nha zona, mas ten nha, nha zona ten podri. Si mi ki é di, di nha zona mi N fala di podri, povus di nha zona dja ta toma-l diferenti, bu sa ntende? Kel-li ka foi un disprezu. Ami nhas falas intilijenti ki ta panha-l. Si algen algen ten algun fakuldadi mental baxu, kel-la ka nha prubléma. N faze un krítika konstrutiva di nha zóna di un manera kómiku pamodi N ka pode fla si, Oi gentis, oji N sta fala saneru, N sta mostra li, ali ka ten txitxeru sufisienti pa pô. Nau, ami N faze vídiu en pensar ma ta toma algun proporson grandi ma pesoas pode odja ma zóna tanbe ka sta mutu dretu. Bon, un kuza gó, N falaba di strada, N falaba di muntis kuzas ki na nha zóna N ta kria pa mudaba, pesoas leba-l komu un txakóta ki N sta faze pa nha zóna. Pesoas na nha zóna fla Muitus kuza, otu ka kurti, ka kurti solamenti nada faze es ka ti kume, es ka ta tra nila, es ka ta da-m po. E é isu. Si intelijenti spanha, es panha. Ki ka intende se prublema. Ami nunka N kritika Salineru, apenas N faze un kritika konstrutiva di un manera más suavimenti pusível pa algu pode ser mudadu. É kela. N ka dispreza ti oji pamodi se pa N disprezaba nton N ta saíba di la. Não, não, sa ta fla, por exemplo, pessoas ta pode toma-l como Es toma-l. Es toma-l como Munti des desprezo, toma-l né? propi. Yeah, pamodi kes kuza li, yo sei pessoas Es ka ta é. interpreta, sali, algen di Salineru, maioria es ta intende kuza só es ki es kre. Mas abo la dentu Salineru es devia karegau po la na po la na seu. Abo kantu algen ki djo fla ma ta bai di otus país, otus ta ba odjou, ta ba vizitou La la nha sen, zona, ya. ta bai so pa ba odjou fans. Pamodi é siginti, abo ora ki bu é un figura públika, bu ta fala na bu zona, pesoas ki ta sigiu, es ta ten kel interesi. Pur izénplu, si kantu N lansa kel dilema ki N fla Len Katxor na nha rezidénsia, txeu pesoas kria ba konxeba Len Katxor pamodi N fla-l na nha múzika. Tudu algen ta fla si, mi N ten gana konxe Salineru na komentáriu. Tudu mundu ta fla isu. Má pa mi, gosi di N ta faze un vídiu, N ta dispreza, sima es ta fla ma N ta dispreza, má la ki N tene pesoas ki ten gana konxe. Ten monti pesoas ki ta fla si, Bo konxe Salineru? Nau, mas N konxe Jailson Tuba, el é di Salineru. Yeah. Kusa la ta dexa uma sai, ma munti Amos, ka ta entendel. Algen ta ba, fika ta ba Salineru, ne, ou bu ka sta la ou bu sta la. Bo dja bu poi, dja poi bu no, zona na mapa. E zona é Jailson Tuba di Salineru. Es ta bai la, es ta ba Ten so pa ba odja-u. pesoas ki ta ba Salineru, ta pasa na kel ki skola ki ta skrebe di Salineru, ta faze stories, pur izénplu, ta identifika-m. É pamodi ki es identifika-m? Pamodi ki es vinkula-m ku zona. Ten pesoas ki ta badja, pur izénplu, la di nos, ta pergunta pa mi. Pur izénplu, é pamodi es vinkulan kel zóna. Será ki N sta faze un kuza ton mariadu si pa pesoas leba ta mi pô-m un xutu? Nhos pensa la dretu. Sénpri ten tudu dos ladu e ten Ma abo go bu ten más algen ta apoiau di ki ta dezapoiau. Pamodi pesoas ta odjau komu umildi, pamodi bu ka ta sukundi bu realidadi. Oji en dia sta txeu falsidadi, pesoas ta pui maskra, abo bu sta la sen filtru. Sima prugrama Gilson di Saltos, bo usa la sen filtru na bu vídiu la kru, mo ki bo é bistidu, mo ki bu ta dentu rubera, porku, txitxeru pa tras, tudu kila ki é realidadi. Ami N ta mora la tras, N ta mora la bera ponta, tipu nha zona é la tras. Ami gosi N bisti uma xiki pa N faze vídiu, ai gentis oji N sta mostra nhos kel-li, N sta bai na na. Nau, N ta mora na un kau, N ta mostra nhos kel kau, N ta mostra nhos Di pedra, N ta serteza bu mostra nhos konxe un, porku, un, un, un tudu. mudjer, un, bu konxe un pikena la bu zona ki ta makiaja, ta poi bon kuza na social media, na se Instagram, ma ta parse nice, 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 ma pa tras é ka kila ki é realidadi. Nha zona ten uns minis ki ta stika, ya. Ka txeu, ma ten alguns minis ki ta stika. Ya. Ten. Ya. Ya. I, i duranti es etapa li di bu susésu, algun dia bu tive pesoas ki aprosima di bo, ki da-u asi pa tipu agridiu ku palavras ô sabe? Pamodi bu sabe ta i na tudu kuza ki pesoa bu ta faze ô ki bu atinji susésu ta ten kel siumis. I enbóra na na ária di di komediantis ka ten kel-la pamodi tudu kes Rapaz di komédia e umildi moda Carlos de Andrade, Yeah. Boka Fradu e Bifi o ki ta faze se komédia rapaz umildi. Ma N sta fla-u, pesoas, bu kolégas talvês bu ka atxa ma nu. Mo mi N ta kurti nha públiku mo, N ta kurti pesoas ki ta sisti-m pamodi é so minis fixi ki ta sta la ta komenta so kuzas nice. Ten un ô dos ô três algen ki nen ka nha fan, ki nen ka pesoas ki ta sigi-m, ta bai ta komenta algun kuza malozu ma es dia li tive un mos ki bai komenta si. Munti kuza, kel dia ki no ah kel kau di ma mi txanbu estreliadu pamodi ki N tene medu di kel montanha rusa e ko e koban N fala si, feliz anu novu pa bo i pa bus familias pontu Te si. Exatamente, exatamente. Si ki N Pamodi ora ki respondel. pessoa ta transmiti energia negativu, abo bu kre transmiti energia positivu, kel-la ki ta ba lonji. I mi ku Alpino sta falaba dias di pessoas ki ten i Pode ten un poku di talentu, ma dentu ses kurason es ten txeu ódiu, txeu raiba. Pur isu ki bu ta oia i ses karera ka ta bai pamodi es é senpri ódiu, senpri ta ponta dedu. I bo i N ta Kel ku kel ku foka nel ku ta trai pa bu kabesa. Sin, N ta kridita ma bo é abensuadu i é ka pur si ki tene nu tene 333 algen na live li sin ta sigi. Pesoas, nhos interaji ku nos, nhos faze pergunta. Ya, Jay, presta atenson na pergunta. Ya, N ta Kual é tenta ki é faze fixi? nha másimu, sa ntende. I dja N oia ma uns ô dos algen sta Joe. xatiadu, ma N ta tenta da nha másimu. Ya. Pon pon kentura la frudjeran, please. Nen nen si sai ku ku barudju. Ki nhos pode, Jailson, es pode faze-u kualker tipu pergunta. Dja N oia ma Ya. bo bu ten stofu i bu ka ten medu, pur isu ki. Jailson, N ten un pergunta pa bo. Abla. Abo E mo ki bu ben ku kel personajen Fundanga? Mo ki surji kel personajen Fundanga? Kel nomi la, kes nomi, un, ya, exatamente, kes nomi la di undi ki, ki surji? Fundanga, Ok. kes, txeu algen kre sabe, ten uns pesoas ki kre Ten sabe. algen ki ta odja-u nen ka ta fla-u Gerson Tuber, txeu ta fla-u Fundanga. Otu nen ka sabe si dja Gerson Tuber. E un kuza go, N tinha senpri Djubensu, senpri N ta, e kel minina ta txomadu Djubensu, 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 ai ango. Como fla si, meste un personajen, meste di un identidadi ki ta distaka si pamodi N ta odja ma senpri na kes pesoas ki ta faze videos di komédia ki ta interpreta personajen ten nomi, N fla si. Nu sta li nu ta resebe kumentárius, krítikas, bon ô mal, gósi é mi ki sa ta kritika-m, kel é Paulo Tavares, N ten ki ta lé. Si algen algen kritika-m, fla ma N pode difende. No, no, oh, xa-m fla algen ki sa ta kritika-m li. Jailson, oji, oji bai nha trópa, bu ten ki ta da respósta. Paulo Tavares fla, Djedje, Abo bu pergunta ka tene ninhun sentidu. A el é komedianti mos. Abo é ka bu kolega, abo é músiku. Yeah, yeah. Djo, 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 dan kazaku, dan kazaku. Champanhe. El. Uás, uma padás, anos é gás, ti dimás, ok, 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 é bo loka, é bo loka, bu gosta di provoka, bu bisti ropa kurtu, bu ka kre ningen pa toka, Kore poi di bo. Yo, e Jailson ta da pa danu un txerinhu di fundenga ou no? Pamodi Djedje? Kon ki sta fundenga la? Kon ki sta fundenga la? Fundenga é modi? Nha nomi Djedje, N ten gana pa nu sai pa nu bai pa un jantar. Kuzê ku ta atxa? Kal ki é kor di bu karu? Xapa verdi ou xapa azul? Ma ami gomi é fobadu, ami é imigranti, mo ki nu ta faze? Ami gosta so rapaz di merka ki tene dinheru, pamodi ami N ka piranha, ma ela gosta ki ta kume so ke ki pode. Valeu, valeu. Pessoa, kel é un txerinhu di fundenga, bu sa ntende? Jailson, bu ta logu ma el é talentozu, é un improvizu, un improvisa du nada, nun brinkadera. Kel é pa nhos odja se talentu, bu sa ntende? Paulo Tavares dja nu dau resposta komu bu sta li ta dan hate ma mi ka ma nha nha pergunta ka sta faz sentidu bon. So Jailson dja bu dja bu faze un personajinhu di Fundenga go mo ku sai ku nomi Fundenga mo ku sai. Do nada N fla si meste di nomi ok N pensa el N fla si Kome un Fundenga. nomi strilhadu si la di fora la di Ten algen ki kes txeu Fundenga. Jubensu. Tu bensu Fundenga, Froska, nha Fruska, kes la nomi la. Tizan, ten txeu la fora, ya, N ka sen pui nomi Fundenga, n ka sen pui nha personajen nomi, pur izemplu, Bianca, Beatriz, Clarice, no. Jailson, N sabi ma bu ta lukra ku bus vídius. N sai ma ta lukra ku bu vídiu i abo é super didikadu bu trabadju, bu ta faze-l sériu, bu ta da présu. Bu ten bu kaxê na bus vídius ku ta faze. Bu ta lenbra primeru vídiu ki bu, primeru bês ki bu resebe kel dinheru di vídiu ku bu fla si, Ê, N pode faze dinheru ku kel kuza ki N sta faze li. Primeru algen ki paga-u, ki algen? Bu ta inporta fla-nu amount, splika-nu mó ku xinti. Monti. Tipo, ami do nada N sta fase vídiu si, ta txiga, pur izénplu, un algen ta fla-m ma ke publisidadi, ami N fla si, sta nobu, nen ka se presu kes kuza la, nen nada. Ma pergunta nha amiga é kantu, tipo, Ani, aprizentadora di xou da manhã atualmenti, N pergunta-l é kantu, nu bai, nu serta, pá, da ku presu. N ta, tipo, N fika si, uau! Ta da pa faze publisidadi di kes kuza la. Pô, mi, un bes N ta atxaba ma é so kes minis ri di praia, kes minis di blogerus si ki ta faze dinheru ku kes kuzas la. N ka pensaba mi rusu la di Salineru podia ganha algun kuza nau. N fika txenbinhu propi, N fika kredu. Ganha nha grandi dinherinhu tau, era tenpu, kuazi tenpu skola. Dja bu N tinha ba kuza skola. Dja tinha uns xis vídiu fora ki dja baba viral ki dja kumesa atenson staba na bo. I ya bu bu faze bu pagadu den des kela bu fika ta kobra. I des kela foi so ladera em sima business gentis. Dinheru na bo bodeku na korta. Dinheru na mo vida na insta so bensons. Mo ki artistas ta reaji ó ki es odja-u ta faze i Tipo vídeo sobre ses música, nton eu ta fai txeu. Dja kustuma fala ku es, kes fla-u es gosta ou ka gosta? Sempre es ta curti, ya. Es ta curti txeu? Es ta curti sim. Si, por exemplo, ora Traquino e quem mais? LP, LP, Sima Traquinos papi. Dos ku bo. Sima Traquinos. N sabe ma é publicidade e às vezes es ta paga-u, ma ten alguns ki bu faze só di bo pa bo na início, sem ser promoção. Tipo, N gosta di múzika di Traquinos ou não, tinha um vídeo di Traquinos ki é bombadu na Traquinos, por exemplo, sima el, sempre ki N fazia algun kuza ku se múzika, el ta partilha e ya, el ta pun, nu ta fika kolabora ku kunpanheru pamodi é un kuza fixi pamodi ao mesmu tempu ki N sta faze tanbe, N sta ta tra algun proveitu del e tanbe pode djuda pa un pesoa ta fla si, kel-li ki alves, kel-li ki múzika ki Jailson sta uza na se vídeo, pode ba odja na di sel, pesoas tanbe ki Traquinos partilha pa el ten un públiku grandi, pode ka konxe-m, pode pasa ta sigi-m. E Yeah. isso, estratégia. Estratégias, kuzê ku sa fla é nem tudu artista é, é ka kobradu, pode ta djuda kunpanheru. Não, quer dizer, às vezes ta bai de acordo ku mi também. Ah, por exemplo, mi primeiro vez que N trabadjaba ku LP, por exemplo, N ka konxeba LP. Yeah. Yeah, LP, nu ben, nu fala, nu trabadja junto sima. Aba gosi la, mi tudu música di Nina ki N obi, N ta fla si, ta panha ku fundenga. Ben li, djubi, N ta txega ta ben li, tipo, N ta pensa, kel óra dja N ta faze. Ah ya, alvês ya, dja N odja-u ta mete múzika di Neyna na publisidadi di otu algen, ya, very nice. Jailson, modi ki bu ta xinti? É neve la minins, só bensons. Ave Maria, tudu kel-li é neve? Gentis, realizason di sonhu pa mi senpri N ta odja filmi di Natal. Tudu na kaza oji sta koladu na live, sa ntende? Ya, i kel-li é só inísiu, nu sa, inda nen nu ka txiga primera parti. Omi, nhu kre leba dóla pa téra? Mon ten ki leba dólar, mon. Apesar di ki dólar kuazi tudu igual, bu ka ta konsigi distrinsa so na númeru, ma dólar. Pessoal, muito obrigado. Se algum pessoa manda-l, ka meste txeu, dja N sei óki djunta 1, 2, 3, ta txiga 100 dólar. 5. Ka meste txeu. Jailson, bo obi kuza ki el fla, ka meste txeu. Ka meste txeu, maioria. Ui. Jailson, Salam aleikum. Mó ku ta xinti Na kel ritmu ki nu sta di ta fala di kobra pa vídeo, kobra pa kel i kela, mo ku ta xinti dentu bu sala, un izénplu, N ten serteza bu ten 17 anu, maioria di bus kolega ka ta trabadja, ka ta resebe, es ta vive pa kusta di ses pai. I mo ku ta xinti so bo ta bu ta faze dinheru própi, ten mês ku pode fatura más ki bu própi profesor. Pode ten mes ku pode fatura mas ku propi profesor. Djo pun na problema. Mo mo ku ta fazeu xinti si mo bu ten bu ben Merka ou a Portugal tudu bu kusta propria mo ku ta xinti. Mundu pode kaba la ku ai ango un kusa go i ami ami ka kaba nada mas nhos tene pai ku nho mãe ki ta banka nhos nhos vive nhos vive ami komu ka ten ta bai atras ami gosta di pur izenplu si meste un sapatu pa n kalsa pa n kel otu sapatu ki é bedju n ten ki tra dinheru pa n kunpra kada algen ku se realidadi. Um, ya. Amigo ki foi mas ganha mas ki pessoa. Nha amigu, ko pun na Mi ki problema. sa deduzi, mi ki sa deduzi. Ami sa, bon, ami kes publisidadi ki nsa ta poi la pa presu ku ta kobra, pa Minis- sala, pa saláriu di profesor, N ta fazi matimátika, N ka dodu. Gentis, N ka riku, ka es pensa mi riku nau, mi é pobron. Não, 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 ma Mi é merka atrivimentu. kabesa fru. Pessoal, ka nhos skese Cash App 857 251 03 0738 Cash App Jailson Tubar, bu sa ntende? Ya. Não, não, nem di meu, ma e tem muito, tem várias pessoas que já mandam alinhar para minha Cash App, não tá, não tá, não tá Ah, ele é humilde, Guinte, é honesto. Ya, ya. Ya, ya. Por acaso, kel ideia di Cash App ben di nhos, bu sa ntende? Sta li na chat, foi pessoas ki fla pa poi kel pa poi número di Cash App, so nu sa ta nu ta faze kel. Alguém já fla-me antes de nu começar podcast, ele poi Cash App no, no, pa, ma N fla na, ka meste, ta fika um coxi. Não, mas es ki, es ki sta, es ki pidi, so nu ta. Nu ka kria, ma komu nhu insisti, nhu Nu sta ta, nu ta vontadi. agradese, minis. Es sa ta Kau Verdi manhan, ma ta ben ten un otu bes ke ta ben, ki E aí, tudu o que algen que ta foi, o que pode que foi o odja-l. fla ma sa Kau Verdi? Ki, ki ten, O que que mandou fla ma sa Kau Verdi? ke nhos ta odja-l, tudu algen ta odja-l, e ta ben más preparadu pa un stand-up comedy, pa tudu kila. Um, so, stand-up comedy, bu nunka faze, Jailson? Bu ten planu na un dia faze-l? Klaru, óbviu. Pamodi un forma di bu lukra. Você Não, entende? é ka un forma di, nen só un forma di lukra, kel é ka Ah, prinsipal. amor, acho ki é amor pa Amor, teatro. ya. Amor pa teatro. Amor, ma bu ten ki lukra kuza ku ta Não, faze. ten ki lukra si, ma kel prinsipal objetivu é ka kel-la. Ma i bu, bu, bu ta xinti na bo mo, mo ta konsigi pratika i mo ten don pa faze-l? Mo ta konsigi faze-l? Si N pui na kabesa, N ta konsigi sin. Dja N pui na kabesa propi. On fire, nhos speran gente. Nunka bu pensa na kolabora ku otus komediantis moda ti kai pa fazi otus otu stilu di komédia? Dja N pensa-l sin. Nau? Ma ka pasa oportunidadi inda. Ka parse oportunidadi? I ten otus i ten otus oportunidadi tanbe ki N ka ta ba atras. Si txiga na mi, N ta bai. Jaqueline Mendes, obrigadu. Jaqueline Mendes kaba di mandou 50 dóla. Só bênçãos. Thank you, 50 dóla. Jaqueline. Só Muito algen, obrigadu. só algen li ki manda 500 dóla, N ka sei si na xadera ki sta nel, el fla 500 dóla pa kunpra ou é 500 escudu? Não, Abigail, 50 dóla. Jaqueline Mendes, obrigadu. Ok, tá bom. Dja bu viaja pa 2 país, Portugal, Merka. Num simana mi lava denti ku 3 pasta diferenti. Oi, é ka so txora, nu meresi ri tanbe. É ka so azar, nu meresi sorti tanbe. Uás, Padás, poi chinesa riba ragás. Kel é múzika ke? Mi staba, é di, é di Mos, bu ka sta na mundo. Matagal. Djei, pô, tudu algen konxe kel son li. Oh, eu sei, mi sta bokadinhu. Nu sta la New York, djei ta anda dentu rua ta kanta-l. Um altu. Yeah, yeah. Não, António da Matagal um plug-in lá. Ei, para, para, kel-li é mutu inportanti. N ta kre da kreditu pesoas ki sa ta djuda. Jailson, Deia Vida Louka. Nha amiga. E mandou 100 dóla. Nha amiga di milhões. Mano, tem ki odja Deia anti mai. Obrigado, dja sabe como é qual é. Deia Vida Louka, muito obrigado, Deia. Muito, muito mesmo obrigado. Nha amiga ka di gosi, di no, di mi ku bo é ka di oxi. Pa txi na mar, fulha na stera. Yeah, yeah, yeah. Sa bom, sa bom. So, Merka e Portugal, bu ta ten país ki ta kurti bai tanbe? Bu ta kurta konxe? Uh, ten ki bai kel país, undi ta fika Dubai? Dubai é ka país, ya. Di ki konxe tanbe Kanadá, Mal, Ilhas Maldivas, Ejitu, Áfrika do Sul, munti país. Bu ta dizeja bai tudu? Tudu. Di ki, monti jenti ki intxi bandera na nha perfil si di Insta si, vup. Uh, Jay, uh, fla kes dos pessoas ki, ki manda-l 50 ku 100 dólar pa faze-l un pergunta la konstrutivu, se es ten algun pergunta pa el. Não, não, dja dexa sabe ma, ma nu sta abertu e Jailson dja fla ma kualker pergunta, bu sa ntende, esa ta insisti na kel, na kel pergunta di sexualidadi, Fla pa es escolher ses vida, Não, credo. não, não, minis, nu, nu, Yeah. nu, nu fitxa kel pergunta la. Yeah, e, e kel ki N sta fla, prontu. Ei, pergunta la, pa ki ki kre perguntan, pa bai nen privadu perguntan, N ta kobral 100 dólar N ta respondel, sa, já ki kuriosidadi sta, nho bai la kalsinha, tempu sa ta pasa. Continua. Mas Jailson, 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 abo, abo N sa, sima N kaba di fla, bo é abensuadu, bu ka ten ki ta preokupa ku kes tipu di komentáriu la. I'm Kual ki é bu professor. next pla, kual ki é bu prósimu planu i ora ki bu volta pa Kabu Verdi? Bu tene otus vídius preparadu em dia ô prontu? Gente, N sa fazeba marketing, ma N ka sa Kabu Verdi, N tinha mai inglês, pui na dexa ma N sa Kabu Verdi, ok. Nha planu gosi é foku na skola, pamodi nha últimu anu N ten ki da-l gas, barral, tomara ki es da-m un bolsa pa N para li Merka, ô nau? Yeah. Go. Kontinua ta faze vídius koma se bu ka ten paraji anu ki muda ma mi nka muda n kontinua kel mé nton kontinua ta bai na mesmu ritmu. Ali na Merka tive mas pessoas pa e faze vídiu e faze alguns mas sa mas pessoas ki dja tempu ka sa ta da ki konvidal pa faze vídiu pa paga ya ki ka ta E ten próxima vez ki ben e ta ben ku mas tempu n ten serteza ma ten txeu business li ki ta Klaru ki ta gostaba di tene Jailson komu, you know, reprezentanti, bu sa ntende, di ses business. I Jailson ta faze bon trabadju, bu sa ntende, nu gosta txeu di ses vídius. I txeu txeu kazas ki N ta bai i ora ki N entra logu di porta N ta odja vídiu, ki minus sa ta odja vídiu é logu Jailson Tubar, bu sa ntende. I ya. Jailson, Stafénio Andrade mandou 20 dóla. So yo sta na 170. Obrigado. Mas moça, a gente foi, a gente um forte, eu sou forte. Stefano, obrigado lá. Muito obrigado. Thank you so much. Ele sabe inglês. Yeah, um, e na PT mo que passa, Gilson? Na PT fixe, PT sabe também. Pessoas também na rua tá conta comigo, tá falando nice, yeah. Tudo fixe. Txeu fãs, ah? Yeah, txeu fãs também. Lá na Babilônia, lá na Colombo. Love pa nhas minis di Portugal. Bu tive más pessoas show bu más interason ku bus fãs na Portugal di ki na Merka? Pera si. Portugal ta ta kaba pa odja algen más txeu di ki na Merka. Po na Merka un kusa nu ka N ka odja algen txeu. Ya nu ka stive ta anda pa ali sima N rapara un kuza ali pesoas é kaza trabadju si mas vida kuridu tipo dintu karu kada un ku si karu ka ta mutu odja algen mas na Portugal pesoas bu ta odja ta anda si na rua ya pesoas na Portugal mas txeu axu. Ya otu kuza ki bu ten ki leva en konta é ki nu sta na invernu tanbe ya bu sta ntende ma na veron bu ta bu ta odja pesoas mas si ki algen sa fla ya. Ya veron é mas ya ta sai na rua mas ativu cookout tudu sabi ma li ki li ki é país di asada so na na veron si bu sta li Tudu na Brockton, prinsipalmenti na Brockton ô na Boston, nu Bedford, i kada kaza é un asada. I é tipu é kume i bebe, kuzê? Ah, grelhadu, asa ku perna, quase! Si bu ten ki ta ben na mês di di julhu, agostu, axu ki bu ta gosta, bu sta ntende? Gosi é invernu, tudu algen sta dentu kaza, bu sta ntende? Djobe kuzê ki sta na rua. Sa jelu. Bu ta dizejaba viveba li na Merka? N ta dizejaba sin. É un país di oportunidadi, sin. N ta odjaba ma mésmu ki pode ser kansadu, frustradu, má pelu ménus ten un país ku ta trabadja, bu ta ganha bu dinheru. Pamodi ten txeu pesoas ki ta trabadja alvês, más ki trabadja li ka ta ganha, pur izénplu, nen metadi di saláriu ki, pur izénplu, algen ta trabadja li, ta ganha li. Ya. Ta ganha na Kabu Verdi, ku sta fla, ka ta ganha nen metadi di saláriu di pesoas. Sin, gosi li LP pode faze mesmu trabadju ki un algen, pur izénplu, na Kabu na na Kabu Verdi, má kel algen na Kabu Verdi pode ka ganha nen metadi ô, ya. Ya, é país Sima es ta diferenti. fala Kabu Verdi, trabadja trabadju di Merka, ganha di Kabu Verdi. Kabu Verdi é si ki stadu. Dengue é un di kes personalidadi ki el ta faze. Nu ten, bu ten más otu ki el ta faze ki. Djubensu. Djubensu. Undi ki surji Djubensu, kel nomi Djubensu? Undi ki, mó ki konsigi kel-la? Foron, foron. Ami, kel-li N ka tive kuza di fla nhos, pur izénplu, mo ki N skodje. Foi do nada, ok, Djubensu. N da pur nomi Djubensu, pontu. Ah, ok, ok. Pamodi tinha, tinha un otu filmi di, di komédia, tiatu ki tinha un karáter di nomi Djubensu, ki éra Gil Moreira. So N pensa ma é di la ki kel nomi ben. Nau, na fóra munti algen txoma Djubensu. Na, ya, na fóra, ka si? Kel nomi Djubensu ka. Dja entra más un kexepe, dja ki N sa fla nomi, tudu algen ten ki ta fla kel-li, kel-li é Woman Empowerment Fitness, algen, Vanessa Tavares, mandou Kantu? 50 dólar. Thank you Vanessa Tavares. Moça, gente querido, mo. Menina de Merca que tá manda fogo. Exatamente. E, dja acaba de entra mais um 30 dólar de Tony. Tony nha boi. Dja acaba de entra mais um 4 dólar. Ka meste ser 20, 30, ka meste 4. Obrigado, meninos. 4, yeah. Mário, obrigado, Mário. Obrigado, Tony. Nu sa ta lucra. A gente lucra e lacra. Yeah, Nel Meninas, Dinheiro obrigado. fla, Menino abençoado e inteligente, bu sa ntende? N ta ba ta lê kes pessoas ki sa ta da-u txeu e feedback positivo, bu sa ntende? E pronto. Na tudu kuza ki bu ta faze na vida, bu ta atxa un, talvez un ô dôs ki ta da-u kel feedback negativu. Nos tudu Lê. ki, ki faze ki faze parti di figura públika, nu sabe kuzê. Bu sa ntende? Ka foka na kila. Bu ka ta foka na Nu kila. ta foka na positividadi. Não, mi N kre obi negativu tanbe. Não, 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 não ka sa N meste kre obi foka. negativu. Bu É ke? Não, nu ta Se algun foka. negativu la. Ki da-u e positivu? Não, negati ne positivu. Ei, Não, muntu não, obrigadu pa negativu, tudu mu. negativu ka sta. Ah, ka sta. Negativu ka. Ok. Não, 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 nu ka ta dexa-u bai na kila propi. N pensa se algun negativu la pa-m responde nas alturas. Ten bandu di frustradu ki ka konsigi algun kuza na vida, ki ka sabe la. Ma, mininas, un kuza go. Un kuza go, jenti. Muito obrigado pa tudu nhos ki sta manda komentárius pozitivus pa senpri nhos i ki senpri akonpanha-m, ki senpri djobe nhas trabadju, ki senpri na kel mural, kes mensajens, kes karinhus na rua. Nhos kontinua ta odja senpri pa mi, N ka nada sen nhos. Munti algen ta fla sin, N ka ta faze kuzas pa algen, má mi N ta faze kuza pa nhos, pa N xinti ben tanbe, pamodi N sabe ma txeu pesoas, pur izénplu, ta sta na kaza stresadu, má óki odja kel algun kuza di funenga ku se grandi bunda, ku se grandi peitu, gostoza, ma nhos ta kurti. Nton, Obrigadu. Só bensas na nos vida ki es anu ta ser midjor anu di todos ki nos tudu nu ta rikisi, nu ta laka, nu ta lukra e é isu. Beijos e one love pa nhos. Ken ki é Les Smith? Bu konxe? Ken? Les Smith, Smith. Les Smith é di nha zona. Di bu zona. El fla, el fla pa bu ka skese, fla li ma el ki djudau faze kel video di Judite. Judite, sim, el staba la. Obrigadu, Le. Ya, ya, no, el fla, el fla pa bu ka skese. So nu ten ki ta. Nu ten ki ta e da e shout out pa gentis di bu zona, é Nha klaru. vídeo di Judite kansa, staba Lê, staba Ruben, staba Edson, N kai di kabalu, N nansi i manxi duenti kel otu dia. Ki vídeo la kansa-m propi. Kabalu ou buru? É ka buru? É buru, ya. Ma buru malkriadu, kredu. I N sta ton pisadu ki buru fika si, kosta enkrokadu. Da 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 so ombrada la, da un dos ombrada la. É so ombrada, é so. Dentu di festa, dentu di podcast ma nu sa da-l. É so ombrada. Yo é ta da-l dodu, ya. É ta da-l dodu, sim, kredu, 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 kredu. Ya, ya. LP Mori, nu sa ta vibe, nu sa ta vibe. Pessoal, nhos, nhos faze, nhos pode faze Jailson pergunta. Sima, sima nhos ka odja la, el, el é ka meste ninguém pa difende-l. El ten stofo, bu sa ntende? Nhos pode ben, nhos pode ben, pode ben, pode El é ben. bon pa tosi, bu sa ntende? Mas e. Ki stilu di múzika ki bu gosta? Mo mi é variadu, ma gosta di pode dja sô na obi múzika di igreja, mas un bokadu ta dja sô na obi funk, mas un bokadu ta dja sô na obi múzika di LP. Tudu óra mi nha playlist si ba tenta obi bu ka ta intende, nen nha vida bu ka ta intende nha amigu. Ma N sta fla bu gosta más di múzika hip hop ô kizomba ô. Não, mi é sentimental, N gosta di múzika em inglês ki nada N ka ta intende. Di inglês? Rapaz, dja kaba di entra más 2 cash app, xa N fla ses nomi. Paulo Teixeira mandou 50 dóla, Capeta de Graça mandou 10 dóla. Obrigado, minis. Obrigado pa parse ma dja txiga 300. 300 dóla? 314 dóla. Yo, nu tenta, nu tenta Nossa! faze un, nu tenta Gente, faze obrigado. un, nu, un meta, bu sa ntende? Nu es nu ta txiga, pessoal, nu, nu, nu sa kre txiga 500 dóla, bu sa ntende? Nu tenta faze un meta, bu atxa nu ta konsigi? Nhos ki sabe. Nu txeka fãs di Jailson si nu ta konsigi 500 dóla oji. Nu dja nu sta kantu 300. Da un spetákulu la di Xubenga di di asi pa es pa es fika más entertain pamodi dja nu sa ta kosta ta móre. Da un spetákulu, faze un personajen. Pa ti ki es ben reverte kuza kel kuza di entrevista éra na otu. Minis, ki tal nu ben faze un otu podcast futuramenti mi N ta entrevista LP? Na kela tempu go e so só ku ben. Não, era kela. Era kela ki era objetivu. Não Yeah, gosto. yeah, yeah, yeah. Hã? Di Cabo Verde pa li. Não, nha mente dja gente. Djou, kel é más un kuza ki nu sa ben faze. Algen la na Cabo Verde dja pidi-m pa nu marka entrevista. So nu meste prende faze-l nice. Pa nu fika ta entrevista algen la na Cabo Verde, djei. Pa faze live? Live, yeah. Tranquilo. Paulo Teixeira, ka, el ki mandou 50 dólar, fla kel juro. Oh, yeah, Jailson. Arma, arma fa, kura bera mic pó, senão ta ser rijo. Juro! Yeah, yeah, bali, bali. Nu ka ta da lo. Ya, ya, Jailson, kaba di entra más un cash app 50 dólar gosi li. Pera si. Para mi ken ki manda, xan da-l shout out. Erika Barros mandou 50 dólar, Jailson. Obrigado, Erika Barros. Mami, Põe aquele aqui, Erika Barros. Põe esse. Mo, é que tá ganhando, sei, tá ganhando. Fica ali só da coleta. Meninas, thank you so much. Vida louca de fla e anhos tambe inda nu ka konxe pesoalmenti. Oh, bo kol ma nhos ka konxe Yo, pesoalmenti. nha amiga, N ten gana odja la N ten bai. Yeah. E, ele ta vive li na Estados Unidos? Sim, el ta sta na Merka. Yeah, yeah. El ka mutu graça bu ka bai ma N ta aguental. Deia, so longe. Jailson di Salto fla podcast é ka di ningen, tudu algen ki kre ta fazi. N ka odja bu ta ser txomau di atenson pamodi bu fazi. Djei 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 gosta lê comentários Jailson di Salto. Oh, Jailson é, Deus sabe. Só é comenta djei ta presta atenção bu ta lê. H, Ta lê, ta lê. Não, é ka pa nada não, pô, é ta. Manga sa ta odja É crítico. Elizabeth Mendes Tavares pergunta-m, Jailson, kal profison ki bu ta gostaba di sigi? N ta kriaba ser un ator di Netflix tanbe, un enjenheru i di informátika, un aprizentador di TV, gentis, munti kusa. N ka sa kusa, N tinha kria un enpreza sima LP. Un Jailson tudu un ora é un prugrama di TV li sin, kel otu ora é un stúdiu di Netflix. Ya, i 200 i tal pesoa na live. Minis, ka nhos skese ma Black and White tene un podcast, Pori Bus. Nhos pode kontakta-nu, mi ô Joe Abreu pa Pori Bus. Nu ta sta ativu já já. Spera so konfirma inxuransa ku tudu kuza. Perguntadu si ka xefe di Luís Cabral, minus é di Luís Cabral sim. Ya, Luís Cabral, já eles esperto. Menina perguntando lhe sim. E... Fla pa nu fica, ué. Ah, já não consegui pegar. Dinheiro justo 500. Menina, menina aquela hora na, na comentário pergunta-me quem consegui chegar meta, tipo, um coisa que é bastante importante, aquela consistência, pô, nunca tava ali só tem talento e também tem Un grandi kondisons pamodi na kumesu tu nunka tinha kel grandi kondisons, tinha grandi imóvel, Alcatel ki N dadu la skola pa N ganhaba prémiu midjor alunu, N tinha nha grandi megas di redi di vizinhu ki N ta furtaba, e da-mi kódigu minus, N ka furta nau. Ya, i foi kel-li tanbe konsistênsia, kontinua ta publika sénpri, da-m gana para xis ténpu, má N ka para pabia N sabia kal ki nha objetivu, dja N sabia ma N kria baba prugrama, dja N sabia ma N kria partisipa na podcast, Dja N sabia ma N kria ser famozu, nton é pur isu ki N ka para, N kontinua firmi forti i oji N sta na kel patamar li. É ka mutu altu, mas ki tal nu ben kumesa eleva más ainda? Mas N sta bastanti kontenti ku nha perkursu até agora. Exatamente. Pessoas kre sabe si ten otu meiu di manda dinheru, ten pessoas ki ka ten cash app, Zelle. Zil, pa mesmu númeru. Nhos uza o mesmu númeru, nhos El manda fla Zil. si ten otu meiu. Ya, na Zil. Na Zil. É Zil é kuzê? É idêntiku cash app. Ami ki kusa di merka li ta La Cabo Verde txiga kuase ter runion Ô bu ta algen na mo. E e Não, não, é un otu forma di manda dinheru so es ta e. Ediu Pitan Pitan dja mandou Ediu Pitan dja mandou 20 dóla. Thank you Edu Pitan. Parse-m parse-m ma entri otus ki N ka odja man. Ya, nhos pode manda pa Zelle tanbe, Zelle ô mésmu númeru. Deia mandou 100 dóla, Ave Maria. Nton dja nu txiga 500, nu sta na 300 ku kel. Deia Vida Loka. Deia Vida Loka. Era antis? Ya. Oi, Deia, u ta da manda. É kapaz di. No, ya, ya, no, parse mi manda dos bes. Bu amiga ya mandou. Deia, Deia mandou dinheru dos bes, yo. Deia, bu manda pamodi bu manda ou é bai pa acidenti? Pode dja N odja ma dja tô na manda mas um 100 dola. So parse ma Deia dja mandou 200 dola e Jairson. So dja ba 400 e tal dola. Deia dja mandou 200 dola. Deia A sério? Ya, e mandou dos bes. Nha amiga, bu sta podidu. Dja bu odja, dja bu odja kel Fla-l obrigadu. Bu odja kel meta ki nu poi? Ideia ki ta manda, ok? Nha amiga, nhos ba sigi-l, poi ten projetus tanbe. Dja, dja sta na 484. Meta, meta era 500 dólares. 484. Fla pa nu poi meta 500 dólares, dja ba 484. Bom, sa falta 16 dólares. Chama quem, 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 quem que está na live que no tempo aí na, na spot. Yo, e puto dizinha, Jailson, Jailson de Salto que está ali tá, e criticar, nunca manda nada ainda. Não põe na spot ali. Wise, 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 manda 5 dólares lá. Jailson, odja un pergunta li. Un algen fla kal ki é maior, bus maiores objetivu. Dja N skese era kenha. N odjaba el, N fla ma N ta pergunta-u. Nu kre fika riku. Nu kre fika riku. Ya, gentis ami kel kusa ki N ta fase, N sta konfortadu ku nha pobreza, nhos para di tenta romantiza pobreza. Ami, primeramenti, N kre konstrui un familia futuramenti, ka gosi, N sta pobri inda, N ka ten dinheru da mudjer ku mininu. Dipos, ten tantu dinheru pa N ka fika ta reklama nada, pa mi gosi oji en dia, N ten gana, N ten gana konxe xis lugaris, gana kunpra xis kuzas ki N ka ten dinheru ka ta proporsionan isu. Dipôs ki el fla, Mi N ka sabe fika na mesmisi sima otus pesoas fika. Mi N krê ganha dinheru, vive nha vida, ten un vida estável i é isu, kel-la ki é nha sonhu. Elizabeth Mendes Tavares, Dja nu podcast sta na final, munti di kes pergunta ki dja bu faze li dja sta la mas pa frenti ki dja N fazeba el. El fla profison ki bu ta gostaba di sigi. Parse ma el flaba ma el é ka ten un Dja N profison. flaba gósi li. Ya. Dja N respondeba N fla ma ma N ta kria ser ator, apresentador, enjenheru i Opa, enjenheru. Kexep. Hã? 50 dóla entra. I Cici Rodrigues kre e fla si bu tinha oportunidadi di muda un kuza na bu zona kuze ki bu ta mudaba? Pera N odja. N ta kria pa nha zona pur izenplu tinha un asosiason. Un asosiason. Pamodi dintu di un asosiason ta englobaba txeu kuzas ki pesoas pode organizaba ben, ta djobeba kuzas parti parti, ta tenta djobe kuzas pa midjora zona. Un asosiason ta daba fixi pa tinha na nha zona. Djei, Sandra kaba di mandou 50 dola i Djailson. Sa, Sandra Rezende. Nton dja ultrapasa 500 dola. Thank you Sandra Ya, dja Rezende. ultrapasa. Ultrapassa, ué, un pouco kel meta di 500 dóla, ué, bu fãs dja ultrapassa, dja mi dja. Nhas fãs ki ta manda e Você entende? ponto. 500 dóla e un algen fla kel é 50 kontu na Cabo Verde. Minina tem agora, tudo tudo dinheiro que dá ali que eu Alguém vou sta ta fazer, ué, converte. alguém sta calcula o dinheiro, ué. Mas, mas é, hoje aquele é sinal de bondade, você entende? Yeah. Pessoas que te apreciam mesmo o que você está fazendo. Tem, por exemplo, e tem pessoas que tá, chegam a casa de trabalho e estão mesmo estressado, eles podem abrir televisão ou YouTube, eles põem o vídeo, logo o dia eles começam a te animar. So, Yeah. acredita que você é uma pessoa mesmo especial na vida de cada um de nós, você entende? Foca nas coisas mais positivas, você entende? E obrigado para tudo quem aqui já mandou a coisa. Já não tem 500 e chanfle bem claro para modi. É tudo também para ser bolso. 514 dólares, muito obrigado. Chão é sem tem ninguém que Sandra Rezende, último alguém que manda 30 dólares. Obrigado, lá Sandra. Deia Bufang mandou 100, 200 dólares. Uau. E mandava antes, que eles são. Não, ele manda, ele manda duas vezes próprio. Duas vezes. Yeah, ele manda Sim. duas vezes. Daí que tá mandando, daí é pedido. Cecília Lopes já mandou 20 dólares. Obrigado, Cecília Lopes. Bom, nem para vir era assim, para fazer a live para tudo, é para mandar 500 dólares. 500 dólares, 500 dólares, yeah, yeah. 534, já está. Muito obrigado, pessoal. Já não acaba com o question, já não acaba com o Gelson. Flamengo que fica ali mais tempo. Gelson, entretém pessoas na casa lá, se você quer ficar mais tempo. Deixa nos corpos Yo, tocando em mim, eu- foi o íntimo que sabe. Gente, obrigado, one love. Gente, continua com a minha vida sempre. 2024 ele tem mais. Fundenga, de benção, frosca. Cauasca para dar sempre frente sem traço. É isso, meninos. Joe, get ready lá e bufichel. Pessoas, quem eu esquece, se algum alguém resolve na manda, depois não te consigo receber. Então, então agradece. Então foi 534 que não consegui adquirir. Muito obrigado para nós que fica com o nosso negócio ali. Nos junto, pessoal. Bye.